bisa diberikan untuk anak dari 0 tahun sampai dewasa. Cuman jenis obatnya beda-beda. Kalau misalnya anaknya 0 sampai 2 tahun, obat yang amannya apa? Yang ini obat TBC yang wajib diminum oleh penderita TBC. Kalau yang saya bahas tadi adalah obat pencegahan, supaya orang terdekat kita tidak ibaratnya kan tertular TBC. Begitu daya tahan tubuhnya turun, keluarlah TBC itu. Saat ini kita karena kondisi tubuh kita sehat, TBC-nya itu belum bangun. Nah, itu namanya infeksi laten. Dia di dalam badan kita. Begitu kita ngedrop, bangun dia. Begitu kita menderita diabetes, keluar dia. Begitu kita darah tinggi tak terobati dengan bagus, keluar dia. Di dalam dia sudah ada. Kan sayang kalau misalnya anak-anak seperti ini terus tiba-tiba umurnya dia udah 10 tahun keluar TBC. Padahal kumannya itu sudah duduk lama di dalam paru-paru. Jadi dimatikanlah dengan obat yang saya bilang tadi. Ya, saya tidak ada tindakan pengobatan di rumah. Jadi saya harapkan bersedia untuk mendapatkan pengobatan pencegahan. Untuk konsultasi lebih lanjut boleh ke puskesmas. Kalau memang hati merasa nyaman, setelah berpikir bahwa ini memang sangat penting untuk mencegah terjangkitnya TBC nanti di waktu yang mendatang, maka saya sarankan untuk mengkonsumsi terapi pencegahan. Terutama orang dalam satu rumah, yang tinggal satu rumah. Ada yang ditanyakan? Saya Badung belum Bu, mau wajib obatnya Bu? kalau untuk di atas 2 tahun itu ada 2 pilihan obat. Mau obatnya setiap hari 1 tablet kecil selama 6 bulan, atau 1 minggu sekali selama 3 bulan. Hanya 12 kali saja minum. Minggu ini, minggu depan sampai 12 kali. Tapi kalau untuk di bawah 2 tahun ya, itu minum obatnya harus yang setiap hari selama 6 bulan. Malam? Biasanya boleh pagi, boleh malam. Tapi itu misalnya ada pemeriksaan, tidak serta-merta ibu boleh minum sekarang, tidak bisa. Datang dulu ke puskesmas, kami periksa dulu, pastikan bukan sudah menderita TBC. Kalau kayak anak kan seperti ini kan, kami storing dulu, kami pemeriksaan dulu. Oh, ini layak untuk mendapatkan terapi pencegahan, maka diberikan terapi pencegahan. Kalau kami periksa mengarahnya ke TBC, maka kita harus concern dulu, kita uji dulu di kulitnya. Kalau memang dia mengarah ke TBC, maka harus mendapat pengobatan TBC. Kita tidak serta-merta langsung kasih obat. Jadi tetap diperiksa dulu untuk konsultasi lebih lanjut ke puskesmas, ke Poli TB, supaya kita banyak dapat informasi yang lebih lengkap, lebih mudah, dan pemeriksaan bisa kita kerjakan. Karena kemarin itu kakak ini ya yang datang ke Poli, ya kita ketemu ya. Nanti ini cek balik. Kalau bapak lanjut, aman ini menghabiskan pengobatannya seperti aturan. Ini sarannya anggota keluarga yang terdekat untuk memeriksakan diri, memastikan apa TBC apa bukan. Kalau TBC kita obati, kalau bukan TBC